Wow, e ta un placer semper, bo sa, e ta, e ta, I feel so good. Ami tabata wardando e momento yega, pa asina nos por a presenta un bia mas e programa E Regalo. The Voice. The Voice. Ta bon ku e programa ta riba djadumingu. Ok, ya bo. Anto, bo sa, pasobra tur hende a puntra p'e i mas ainda ku nos ta akinan na Hilton Aruba Caribbean. Sherry. Grand Dam. The Grand Dam. Kiko bo ta, kiko bo ta haya mas leuk di, di e, e Hilton aki? Dos kos. Promé ku nan keda ku e nòmber, dus Hilton Aruba Caribbean Hotel. Komo promé hotel on the strip, right? Anto tambe e trahadónan. Bo sa ora nan a yega ku mi ta buskando unda bo santa, mi ta sa bo sta na e penthouse asina, anto mi a yega anto mi a bai front desk, anto e persona front desk kabayero kinan su smile ta bo nochi Cherry kon bai, bo a bin pa grabashon? Mi si, mi tin ku bai penthouse, no problem, bin mi ta kompaña bo, e mes ta trese mi te kinan, e bedoel e guest ta kana mane e guest tin hopi, e tin hopi hende abou den lobby, hende ta mane kontento, e ambiente ta bisa mane ey e mesun trahadónan. Despues mi ta wak mi ta yaki na mi ta heli net, ne Audrey, ui asina gezellig. Ey, hopi great mes. Sí. Bo sa e ta un ambiente unico. Y awe nochi cu nos ta den e celebracion di e dieseis aña di e regalo anto cu e muchanan aki di Mama Rosa tocando. Mi Leuk, di, no? No tin mihor regalo cu esaki anto, Sherry. Correctamente, correctamente. Wow. Verdad cu si. Sí, e ta, e ta semper un sensacion. Como primer programa bo ta gusta corda Nan e kico a tuma goosebumps, nan ke lugar. beber. Bo mester sa, bo ta pasa masha leuk mes. Pasobra ami ta corda cu e prome, prome regalo. Djisei aña pasá tabata na mi kas, kaminda ku Ruben no na mi masha hopi stress mes i klaro mi mama ku mi tanta pasobra nos mester a drecha e kas ei pon dekorashon di Pasku. Promé djaluna ta ta di novèmber dus nos a kore un tiki kabes i gaiti. E homber, esei tabata un fiesta grandi. Awita kòrda ku Carlos Jacobs Jenny den e kaso aki manera nan ta yam'é a bai buska kuminda na Wong Shun Wong. Nos a come einan Rupi Rupi a toca pa nos e dia anochi. Cu su grupo di gaita e tempo ei cu su casa, que se nan ta masha Un idea espontaneo cu dieseis aña pasa, sinceramente y sin cu mester di inventa ningun edad, dieseis aña pasa era cuminsa den e e gangnan di ATV hunto cu Patrick Pascal, anto cu nos por a yega na awe celebra dieseis aña. Mucho mas aña pabia. Bon, abo lo keda ku hopi mas aña sigur, mi ta spera, pero e ta mi ultimo programa, Ruben. Really? Eerlijk waar. Awe mi a habri programa ku bo, mi a bisa bo di bèrdat, mi no ta ta muchu duidelijk, pero mi tin ku yama yo. Mi tin ku yama yo pasobra ku di bèrdat despues di diesinku aña, ku dolor di mi alma, pero trabounan, trabounan ta binticuatro ora so bo tin di un dia y na dado momento bo tin cu scoge ki bo ke sigui haci. Manera mi ta bisa semper, ya, bo tin cu scoge pa semper step up, haci cu haci hopi leuk, cinco aña, pero di berdad mi ta mi ta trahando na SVB, mi ta trahando cu Minister Schwengle, mi ta purba di cumpli mas cu mi por y asina cu Bo ta na enkargo na sierto tareanan ku ora bo ta traha ku minister, e ta kasi bintikuater shete. I di bèrdat e regalo semper m'a kumpli mas ku mi por, pero ya I have to say goodbye. Wow. Awor mi ta komprendé ta dikon bisa mi Garcia buska un hende pa kuminsá ku e show ku nos show promé. Awor mi ta komprendé na unda e stengeltje ta para. Korektamente, mi a bisa bo ku bo a ta bolbe buska un hende ku ta tin un tiki mi dinamismo i por ta ku bo por hari kuné, pasa pret kuné, ku por ta por join e programa kisa. Pero eigenlijk mi ta ta deseá ku bo por a haña un hende di bèrdat ku mi por entregá e mikrófono na na djele, na e persona aki sin pensa dos biaha, ku mi por bis'é kualker dun'é kualker konseho, dun'é dun'é Bo sa duna un pep talk, un hende ku por ta parse ami un tiki mi ta kere, anto ku ta fit un tiki ku bo. Laga mi laga mi hasi tok un petishon. Mi ta respetá tur bo petishon. Anto mi ta gradesí nos tantu mes ku bo a kompartí dieseis aña ku nos i mas ainda ku bo a aseptá di ta ku nos awe nochi ku nos no mester sigui konta ku bo den e kaso aki 100%. Ku mehor ku nos mester di bo lo bo por bisa mi. Ta ok. Y si se llama, ¿qué minister? Minister Ya, Sí, cuarto, meneer. Mucha libro, viste que amigo rato. Sí, paso de parte de Inta, mi ta, mi ta, eh, eh, verdad, de parte. Hallo, hallo. Berdad mi oranan specialmente mainta mi ta cu SVB despues partinan di atardi bay anochi mi ta cu minister y hopi biaha e horarionan no ta fit cu e horario di regalo pa graba pa nos ta e presente esnan y mi no ke keda malo cu bo dus e ora ey mi a pensa bo sa bo tin cu kies anto berdad 100% support na bosnan y di berdad tambe cu lo mi kier bisa bo masha danki pa tur e añanan. Ami lo kier a konta si algu. Ta diesinku aña di regalo, dieseis edishon awor di e dieseis aña boso ta kuminsá di e regalo, pero no lubidá regalo musikal. Nos a hasi vários aña di regalo musikal. Ah, ok. Nos a hasi vários aña di regalo musikal. Despues nos a kuminsá ku regalo, regalo mes, ku tabata un un petishon di bo ku Patrick na mi persona pa join bo, pa bin ku konsepto di programa ku nos kuminsá, ku nos konosé di Pasku na radio. Aki na na televishon. I nos ta ta e proménan. Nos tabata e proménan, Ruben. Abo ku mi ta ta e proménan ku a kuminsá un programa di regalo den e konsepto ku ta ku mensahe di Pasko, ku informashon di fin di aña, ku informashon di kiko pa bisti, kiko pa kome i tambe ku e mensahenan. I tur aña nos ta ta kuminsá na un kas di famia pasobra Pasko ta selebrashon di famia. Esei ta ta nos nos tradishon. Awor, pa pa nos sali for di e rato aki, ora ku mi buska un hende, mi bai busk'é i mi kier a invit'é pa igual si e por pasa paden, den e porta di e penthouse zona. Si? Ba haña persona ku ku mi ta kere ku m'a indiká bo ku tur e karakterístikanan? Sa, mi ta kere ku si. Den e promé ratonan grabando e e promo, el a mustra hopi interes, e ta sumamente entusiasmá. I m'a bisa el'e ku awenochi nos ta sper'é pa asina mi por introdusié pa nos. Bel a zona, bel a zona. Ik ben benieuwd, ik ben benieuwd. Adelante! Wow! There she is! Esaki ta e persona misterioso ku durante e promo bo sa a wak solamente su kabei. Hopi hende bisa ta. Milan ta para mi risipié, no? Hopi hende lo bisa, ba sigur, claro. A bisa cu e ta, un a bisa cu ta Juli Juli, e otro a bisa cu ta, si, entonces tin expectativa. Boso tur ta fout, tur fout. Glendeline, un cordial bonochi y bon bini hunto cu nos akinan na e regalo na e penthouse y danki di acepta e trabou. Sigur bon nochi, Sherry, Ruben, Aruba completo. Mi ta sumamente contento forma parti di e regalo. Ta increibel cuanto aña e regalo a bay caba. Un television, un programa di television cu mi ta wak como chikito. Mi ta cla p'e, mi ta cla. No, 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 den Pampers si. No haci nos mucho bieu, no? No, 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 no. Mi nos tin un bunita gesto sigur tambe, Ruben, nos bisa mi trece pa Sherry. Ya cu 5 aña ta hopi, pero mas. Tanto tambe no solamente dje sinku aña di trabou, pero dje sinku aña di amistad, di esfuerso ku a wòrdu hinká den esaki, ideanan ku tur hende traha, famianan ku a bin huntu, amistadnan ku a bin huntu, rekuerdonan ku nunka mas bos no lo lubidá. I mi ta kere algu chikito asina ki Ruben lo por a logra di trese pa bo. Mi ta spera ku bo lo por apresi'é i por ta si bo tin un fireplace pa kolg'é nèt riba dje. Great. Mi ta kere ku sigur, manera mi ta bisa, manera mi a bisa e ta pa kolga, mi ta kere sigur ku Lo mi colg'é na un lugar masha special. Mi ta spera cu mi tin permit pa habiel'e. Sí, Sí? esei ta idea. Mi tene Mikey Gapabo pa asina bo por habrié oficialmente como berdad. Esaki nos ta de los e strek manera cu semper a bisa. Presents. Yeah. Pa e e los e di abou unda cu ta kibr'é drent'é. G-force ta yuda bo logra? Sí, sí, sí. Pasobra esaki ta parse un plata konob di Jill of Genevieve of Tracy. Jona. Jona su trabou ku el a hasié ku tur dedikashon pa esaki por wòrdu habrí ofisialmente na televishon pa Aruba por wak e momento aki ku Sherry saliendo komo anchor prinsipal komo dama. Mi compañía di trabou durante diescinco aña awe ta tuma despedida di e microfono y nos ke lag'é cu un recuerdo, kisas un di momentonan grato cu a por a wordo comparti. Si, asina ta abri regalo. Asina ta abri regalo. Si, habia cu gana pa asina Aruba por wak. Shonnan, boso ta testigo di loke ta e recuerdo cu nos ke lag'é kuné i ku e lo por haya un bon lugá den su hogar. Mi ta wak e promé ku televidentenan na kas i pasobra mi no ke mustra nan promé ku ami mes wak e. Wow! Esaki ta e regalo edishon ku a wòrdu produsí dor di nos amigo Jermaine Howard. Bo ta kòrda? Aha! Wow, bo ta kòrda? Esaki potrèt ku a wòrdu tumá na Tierra del Sol. Korekto, korekto. Jermaine a produsié i esaki ta e rekuerdo ku Sherry. Super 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 hopi hopi danki hopi hopi danki di berdad bij deze tambe mi ke entrega mi no tin gana di hacié mas nos por leu mai no fui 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 no esei ta un surprise pa Ruben e parti e parti aki Glendeline lo mi kier a comparti cu bo cu Ruben cu mi semper nos ta happy hopi fun na e programanan pa tur stressful cu programa por ta, microfoon por paga, bateria por caba, luz por bay, mi sapato yegi kibra, awa yegi yobe cu mi cabey a keda mane hecho una Ruben su bachinan No conta mi pasobra mi ta con Sahari sin stop. Ruben su bachinan a bay Londres sali na werki ora nos a biaha pa regalo, nos a biaha Corsou, nos a bay Boneiro, nos a top mil y un hende, mil y un diferente crew. Pero semper nos a bisa semper ta cu ningun programa pa leuk cu nos pasa of contratiempo nos por tin, semper ora nos ta nos ta ruim op ke crew prome cu tur cos, nos ta cuminsa hunto caba hunto y semper go home with a smiling face. Entonces esey ta un bon conseho pa bo cu nunca keda rabia cu bo crew, nunca keda disgusta cu bo hendenan anke cu nan bay un tiki stroef. Ora bon, ta fin di aña, ta Pasco, it's about fun, about sharing and that's the message of Christmas. Bo nos mester keda share y sinti bo mes un famia. Wow. Danki, hopi danki, hopi danki, hopi danki. Bo tin mag di haña di microfoon. Glendeline, introduci bo mes awor na nos televidentenan. Wel, manera cu mi a menciona, Ruben ta menshoná, Sher ta menshoná, Glendeline ta mi nòmber, mi tin e fam di Maduro te ku ainda i ami ta kla pa drenta bo sala. Pa asina aki nos sinta, nos kome, nos kombersá i nos bai over di tur detayes ku tin te baken ku Pasko. Kiko bo ta bai bisti? Kiko bo ta bai kome? Ki mekòp bo ta bai pone? I sigur ken ta bai hasi bo kabei? Sigur detayesnan ku ami ta bai bin kuné, Ruben, pasobra ku semper bo tin ku keda glamuroso den temporada di fin di aña. I i ta hopi importante menshoná ku nos lubidá, m'a lubidá den e regalo aki di e potrèt, un 20 or less, 8 hour service. Mi tin ku malgradisí masha tantu mes Jenny di Fuji ku ta keda den kaya, kende via di un potrèt Ariba di for di mi telefon m'a mand'é e potret aki i m'a hayele pa pidiele ocho di mei di mainta i pa sinku di mei atardi mi por a pasa busk'é. Masha danki. Hopi bon Jenny. Nice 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 job. Awor abo ta keda enkargá pa presentá bo ultimo cancion cu ta e cancion di Mama Rosa su banda cu ta toca hopi. Así e. Mesora. Ok, masha danki biaha mas. Éxito Glendeline, éxito Ruben. Na tur esnan cu a compaña mi pa dje sinku aña largo, masha danki. Specialmente tambe na, mi kier a toch yama danki, mi tin ora 30 secondo di bo. Mi kier a yama un gran danki di curason na Erika Alexis cu su team cu pa dje sinku aña y tur e añanan cu ATV ta existi a haci mi hair and makeup. You are the best, love you very much. Tambe mi kier yama un danki di curason na mi hendenan di Mona Lisa cu pa mas o menos diescuater aña a compaña mi den tambe den e regalo. Y claro na Ruben y e G-Force na cas cu semper a wak tur programa soporta nos duna nos tur e critica positivo. Na tur esnan cu a yuda nos, compaña nos, masha danki di curason y bosnan hopi exito. I'll be around. I'll be watching you, so make it best out of it. Éxito cu show. Sorry, m'a lubida, mucho excited. Mama Rosa, su mucha di Mama Rosa, ku mas divertishon pa bosan. Músika na kaminda paso apenas nos ta kuminsando e regalo. E regalo!